Solo. Dari tayar masalah nakota mga parapa, may balakolong, mga rimba, maknanya sama. Yaitu mga rimba, yan na masyarakat adat. Ada dua tatanan. Yan na tatanan adat. Kinta totemo bernegara tata negara. Talo tingkatan. Pemangku adat, perangkat adat, dan masyarakat adat. Itu tata negaranya adat. Kalau tatanan masyarakat adat, apa tingkatan? Tanah bulaan, tanah basi, tanah kadurung, tanah buah-buah. Naya tu ni mang rimba, pemangku adat, perangkat adat. Batu, tanah bulan, tanah basi. Jadi ate mang rimba, kena tojol Jakarta te jalan tol. Jadi ini mang rimba. Mahal nilainya. Dari kami te lau sumbungan puruk na parapuan lamang rimba daw te lakian rara tangiakan to maparektan nun to matintiang kala apalagi sama pakanta italibano bege peladaran belana kesempurnaan bukan milik kita. Bisa dia puang natu kesempurnaan puang kita nantal lumana yang daw tangan langit. Dari itu batunana di sana mengerimba. Totemo tarapa ki panatai te mengerimba. Dianggilo. Kati
pahlawan natamatandong sea-sea. Ana ibuler ratu tamatera kiar rara. Ana di pamama daw tera kiar rara di pamatindo. Daw te paradula dia mungkin. Aku balik pombong mo tera na di purukula ku pasule matawai ko tera ale ko lagu lambi midadina inde simbolong malik. Lagu dete bitang para pana indero konlo era. Como ayer itu natamu buah piindo to medali anak to nasembe kalau pamatasa pidodo to kumombon. Paboretan pamilaw kusana ipasudong pantarisan na ilan di patambukan na indo to medalian na. Nenu kami indo to medalian na. Di ipepasan kaya di sila sarong bisara dito kaya tambang may baba di umaindo na ko indo ang benapuan. Di pamuria sa midaw tangan na sodo di pasumani nga midaw tanan ng samba nilang dolalan minira na makamba nilang parang di pamali. Itong kamambera may bukutang si peadera nilang temali po di tayo. Ang di sodo may masora nasang di mo di yung balaran na pa di palanta mitasi kumone-bone di yung rantean tuyo. Kumuha na di patusan darang ka na natako pagkapantan taruno na di pasundusuro lang ang lolob lang di paupo pasara kasalo ng pendaw lang na ay ang ilan na nalilambe ikibusan ng ilan randan pasi ko malilin para na di matanaan mo pa daw o sulo pa daw. Lolo kapuangan na kumuha. Ay mo ya hindi anak pa hinili mo na kapasama. Ilo na napasama pagantian namin. Anak ko pagantian. Pagkabali yan na po nene yung tatlo bulan na sumumato lumaleso lolo kapuangan na daw. Parang karara na kumuha. Ulang niya. Arbelo langit. Nalanapalo dari na nasudo pakula kati busana na dikai daw tama nasono na dipaleso sa mayan na daw. Tiku tambe naman ang natukulan na mali di samay pasama indo na diganti pa gantian nambe. Sama mga bilay. Di sana bilay. Di pare ka di bilay iyo may supala na indo to menda dia na dipalobo bumumama ko dia talu taruno na ande to bumumbo na lobo bilay na iringan kasal na si podarining karena miaro dari na sunukula ka di busanan na dilandolan niyo mirara makampan ilang parang di pamali dilang kapatahunan niyo ibukutang si beayaran nilang mali po ditari lang ang isodo lipo diyo balaran nampak ede di palata tasi kumbone-bone diyo rantian tuyo biran niya miyari arah mulawan na libukan di diyo balaran nampak dorong di libukan di diyo rantian tuyo como kita leo kadang-kadang diyo ito rakuta kami yung balaran namba ombo bisa kumana diyo rantian tuyo kumua ya telay sana lay tangke di sana lay tangke iya mo ari pesanun na nene na po nene pangalung na toro kapuangan na kumua sana lay tangke deno uba anamen tangke anamerama
Batu-batu minta mataringan buana muane sangkalamana. Ng pamaru minta masuling pa perangina lalong sangkapuangan. Natundamali iya pero mamina naruyang kaburo ya pelatek sanna marasanna anak baine simbolo mani klokul loerara Yuliana Yuli Maria Tangkealo apa mapulong kiranda niya Yuli Maria Tangkealo la kumuane sangkalamana kumuano kana ako lang mo timba mga sulalento roko rampan ng kapal ng tangan pasa di pamanda huturengen na mengkahili na ako lamu siyok mga suroko rante ang tuyong na pasulian na lo ilan isulimbang na tao Buddha pakailang makanalondong ko lako bata mikaneko na sumusawungan ko lako tondong to atangku tumpu ka makairan na tongko ng karongian tama parang di Bali kalapa ko tampang pelaran na tongko ng kalibuang tama parang di Malerong tongko ng Malerong tongko ng Lombongan tongko ng Lumika umpatiteng kami pateleteng na muane sa kalamana umpatirin kami peso yan na lao sa paanuan na utumpu matayaran na tongko ng kalibuang tongko ng karungian tongko ng Lumika tongko ng Malerong mapulukiran na niya nene na ponene todolong kapuangan na sula ambe to umomong na ido to mendadian na kumuasan na silante mo kumi masuladua la si Pauro harapan kapa si bata tada-tada mo kumi la si Paulear pasulian nulo si timba kang malasumi bali telong na ledo roko alaran nampak harapan kapa si siok tamakula mi muane sampa dua na roko rantean tuyun na pasulian nulo turu-turu to mama mi ade masuladua iyo palaran nampak harapan kapa rode to liaga mi pato malina roko rantean tuyun na pasulian nulo untuk abar mi bulawan tasan masuladua tama sau wasi baru untuk kaki nane minane tanggarawon tama tanasa si kore-kore dibagi mito sandaran kana dikatahan di mito pantan tarunona kesonda mi pasana indo keganti mi pagantian nambe isa ngomi Indo nandani batu Indo dani manimpa lolo sumanina tunaturiyo na matitan datikuna keso naomi pasana Indo keganti omi pagantian nambe isa ngomi nene nalingi patona di pabendan tanah ng pasa kinalolalan na di patunan na tamuan di pamarosong bogong labanan na mga roto mirara makangban iyo palarang nampak buto may buwan na kada siguro iyo rampan kapa kumua iya tenene na lingi Indodani Yuli Maria Tangkealo Sanga Melo Sanga Maupa Sanga Tokina Lali Patoro daotan na nasundong na posana itarong bulaan na lali pahira maya-maya daotan na nagsamba napoganti lolo sumalit na tunaturiyang na batitan na tikun na di kombongami sana na posana tama bamba na mukula si tiro nene na ponene pagantian na po pagantian tama tunong tando ko apin na lasi pamanta pero patutumampa na ulendoy arok napegalosoy diganti mi tanong manurun na Lumika karongian bande siosona kalibuang Malerong mengkalatiku
kumidaote. Laki arana mo reto ya mo kumidaote. Para dulaliang ilo mamma pinamili mo kumimatindo baliang. Pipetayan ni rarabukom nila nalo katongkonan. Ami kampay sa mapaadua ng milang kaisungan madarinig. Nalinaupa di paupa paraya di paparaya. Ang napasake na puwang tita ng talo daw tama na langit. Pantaran na to samba katupato ko daw masuang nga na to parulungan. Ang naminto to sa ilatongkon makalima na to rampo la malinting. Tangla titudo lentek. Tangla tieso kambut. Mi petayan ni duka hindi kinalolalammi. Mi kampain de bokong lambanami. Ang naman na kalungkung na daw kuli na parang nabintin. Parandangan na daw te. Kalupak na lipudayenan. Ang nalambi at na dako kedako na detetak. Kekula. Napasiinan ni inan na turuan namin ilang tetundok. Den naupa. Nayate patirasan kami. La torrobalo lang tongkonan. La torrobalo lang kombongan. La torrobalo lang tangan na tondok. Puange. Kamu mo puang basi-basian, kamu mo puang ambo-amboan, puang matua tung kasanganmi. Kamu mo puang to patutungan biya to patetangan masulo-sulo rampan dilino mendeme di kapadangan nakigente puang sumpu mamase sa apalakuda. Puang Yesu paagantianami. Kamu mo puang to metaranak sangka. Kamu mo puang to may patudol halang may patete mata kalambanan. Kamu mo puang penamasalo tung kasanganmi. Lagi sorong pindal rokko di supalami. Inde kalingkan na patiras sangka. Batu pirang halo palako. Lagi ulo batan-batan rokko talutuk tarunomi ami pora kanwa isak pindan. Ami bura kasake sang gori-gori kisilele. Masak ke mayri ilang katongkonan. Madarinding masolanasang kisilele duka. Matua induk pantan bano karurungan. Kisilele duka. Mendaw sugi mentang keihanan. Apa ini ya kada diseda sarong daw tongkenan ditoke tamba ne baka daw isungang. La tatoe manda lili na lepo mambulan. La talon ne tang manilo tindu gonting na matari allo kumua. Kedengki ito tongkon. Wala takilalay. Kumua inda-inda ko. Ulu tutombang ada anak panda di bolong. Katongkonan. Lalu tama korang pematalo lana lambi iko lilinang para kalalu rokok korang pematampu lana dete iko pituk tangga nagana lalu reke ko ulu nasalu lama titombang ko. Lalu sau ko ingko kuna salu kadua la bata sa mulele ko la torro ko daw kuli na te parang di pangli. Lapu puban ka ko laro to anak papa ko tang melanto tang menibi tang tiro nilo. Pakai mabulo sa nalampa ko lendo tama te katongkonan. Masih ang sambu ko tama rampe matalo, mamuso palempang koroko, rampe matampu, maalimbongan ko reke rampe, reke ulun nasalu, maatasi kalua ako sa ingko ko na minangalambe, matua induk ko ba na karurungan ko, mendaw sugi ko mentang kehiyangan ko. Mahapen doon na. Dengki manito rampo tongkon. Nabentaw kapadian. Da ami po kinalo parurumi lamay panda di bolong lako bangon banawami. Belang nalaun maumba di bombo mendeatan na inde to di tongkon ni aloleko nalaurim bakti ko pote bolongna. Kempo kinalo ko parurumu lamay panda di bolong lako bangon banawami. Susidu kato. Keunala kita to do maputa batu di kuato
anaboko lang may panda di bolong. Ikon pogawi. Tapi ang puana kamu minto lang tumini mo lang natumang. Rampurandan na mo teka na sida sarong nene tapo nene natoki tamba ni baka tudolo kapuangan ta. Kita mo sulanasang launtoy manda talon ni tang malilutindo na denupa. Tadi gente tomeka ada, tomeka aluk, tomeka sangka, tomeka panikuhan. Laku pangoton paraya mo indiran dan dipuduku. Laku sampak mo indi darak lengko lilaku ditandai rakayana. Makambang mo ada na. Mga rimba ku kamalingi na manimpa mo ya pasalinan na kulenda sumalang. Natamanda aku po bala kolong tambinting ku po kulang bupe na apala ku kuwa po ang tita ng talo daw tangan langi laku pa buwag isang darandan na to samba batu patoko daw masuangga na to palulungan laku pa golaki isang dabirin na nene mga nasangka do kalaku pa buwang isang dabirin na to dololente ng paniguan do kalaku pa golaki isang darandan na din no upa di po upa paraya di po paraya. Na iya morong pasirundunan buloy na sundul lang ang lolok na hindi patira sangka. Na iya morong pasitete malangi na upo pendaunan na hindi tumapo te di bolong. Labang miki masoranasang mga kadatongan lamoto ko miki matundo maleso. Ta silele me kayo. Tarangira kaya silele ki me kayo. Kuan nito tamumin ako yes. Silele komika parangye. Yes. Pisampa. Yes. Keabsahan hukum adat. Yang to PKIota kena surat toma perintah yang stempel na to batu materai. Jadi apa tu di pokada tumangka di PKIoi. Iya mo lata tugaw, lata kasiri, mata bubunna, lata kabanga atau nontonanna. Bilang na sepakat mekayo, mo'y pengadilan tak ini bisa batalkan nih. Karena kesepakatan merupakan undang-undang tertinggi bagi yang bersepakat. Jadi tatoy mandai. Mbay rampo hindi mo to disa ka mga rimba na denupa si taru na latontok ki na taranak pasak ki na puang kudre sumanga mo hitalan agan mamaramakan. Sabar aku minta untuk mandi deh. Yang makan mereka teh, ada dulu. Oh, mangkau untuk mandi do karunya. Tapi tolong teh toh. Mata, Mata mau. tem. Bir mana ulai ru kalale. Pada kok dikian, coba makan sore ya makan makan malam. Ya. Makan malam. Halo. Bir. Mangkau itu mangkau dia tinggi. Ya, bersama lako gara-gara tong kon tumang kakinan takilan menerima satu hal yang menjadi pembelajaran lako kami untuk mengurus protokol sebelumnya bersama ke komisi sebuah kegiatan harus ada pengantar. Itu juga menjadi Tuhan kami. Kita oleh semangat
Kita na ta tontong pamari episode 2. Yata kita minta kita tontong ki makursua alangan dalam alai pino pengamat sampai ko dalam perjalanan kita manasai semua payang tu Pak kamasan na pengamat. Jadi kita ko lanan Pak kita pendek dalam persambayanan dengan ko melo inde tontong juga kimangan do na puang pasakaki anta angkaran desa di Batina Lato. Lalu Pak pendek tak dibelok. Pahang itu kumai persembayangan tidak ada batasnya. Kapan dan di mana saja tidak perlu diatur waktu. Kursma ala ko sampai ko na sindi. To kumoya tu mintu lenteran sarat tapos sarat. Lan aloy na salah ka totemo naluang kami numban lang ang po tumampata. Ta tiro ta perasay matudion na panganta na puang lang ko kita solanasan pulalo sa la kumatuto temo siya tontong diando. Ya mo tumelo ke ta pakayongan tanga penanta di ulo na puang kapenumban tamassambayang. Tamassambayang. Tang toretang ka tukan Meka puang mati kalemi tontong kita temala tuolomi o kapenomban. Belanda tumba ya tumamasemi lan alloina sala kamatu totemo sia tontong kianga kiando mati kalemi pakanalante lenteran patiran sangka palumpunan batang rabuna inde toroto matuangki nenek lingki. Kuresmaga opuang kapenomban tumintu mamase kaborokbi ana denopa men nalainan diolo pentirobi anda tontong mendali pak pakatana lagu mintu rapu masusa tontong tipongo bintim marak tidio langan lalu pak rapuan tondok